Tahukah kamu, burung kolibri adalah satu-satunya burung yang bisa terbang mundur. Ukurannya kecil tapi kemampuan terbangnya luar biasa. Sayapnya bisa mengepak hingga 80 kali per detik, membuatnya bisa melayang seperti helikopter. Bahkan detak jantungnya bisa mencapai 1.200 kali per menit saat terbang. Kolibri juga punya ingatan tajam, mampu mengingat bunga mana yang sudah mereka hisap nektarnya. Kecil-kecil, tapi benar-benar hebat kan? Jika kalian pecinta burung, jangan lupa like video ini.